Pembe ukhuluma lapha ke namadoda lapha ke phakathi eboxini uthi ke Sibisi njengoba ulapho ubuyi-offside position kodwa kakulona icala ukuthi ke ube in an offside position ibhola bangakadlalwa once ladlalwa wabuya waphinde waphuma uzobe ke usuba offside. Usobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka ukorile against Kaizer Chiefs ngevikele edlule ekora efanile ngapha e-FNB Stadium uyaphinda futhi lokho la eMoses Mabhida Stadium uDion Hoto limthole yedwa u-Emirates Makgopa yadlala i-TV kahle mnyam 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 uthi ngiyabona